Goodemorjes. Welkom hia. Daut es opp iernst scheen to seenen, daut soo väl jekomen sent. Sea fein to seenen, daut wie een Schoof Jast hia vondoag haben. Un ekj wensch daut aulemaun, oba besonda uk jie, waut jie wudden aus Jast nanen, daut jie wudden kjennen soo denkjen, daut ekj sie, wua ekj saul sennen. Wie haben aule jeloten sennen. Un wie haben ons daut loten aunjäwen ooda räden to ons, waut Gott to ons räden well. Eene Uasoak, wuarom Prädja sennen scheen jeit, es, wan eena sikj aun Gott sien Wuat hoolen deit, entschuldige, un daut kloa haft, daut eena Gott sien Wuat auleen well äwa Deel brinjen, dan weet eena emma, daut eena es opp de rajchte Städ. Rajchte Thema. Okay. Gott sien Wuat haft ons von soo väl veschiedne Rechtungen waut to lieren. Un mie es daut emma wada scheen, wan eena en Gott sien Wuat läsen deit, wan eena daut väl Joaren jeläst haft, dan met eemol dan steit wada waut väa. Un dan met eemol dan seen wie, hey, daut sajcht de Bibel. Dit es soont, waut ekj jewist haud, daut de Bibel doavon räden deed, ooda daut ekj daut kaun ut de Bibel rutnämen un dan wend daut aun. Un doawäajen es daut een goodet Dinkj un daut es uk een wichtjet Dinkj, daut wie de Bibel bliewen biem sieekjen, bliewen biem de deepa kjanen lieren. Some von ons muchten vondoag en dee Loag sennen, wua wie sajen, oh, de Bibel hab ekj noch emma jewist, miene Elren hauden emma von jerät, en de School haben wie emma von jelieet, un daut es aules, waut wie en de Kjoakj emma von jehieet haben. Daut weet ekj aul aula. Soo jeit ons soo maunchmol, nich soo? Un dan es von ons de Nieschieeja, de Interesse een bät soo aufjeschieet es. Daut es een schlajchtet Dinkj. Doa mott wie von fuat. Want daut es, aus ons daut jeit, wua wie daut äwastonen, wan daut es eefach bloos nich soo aus et es. Soo, noch eemol welkom hia. Jieda eena, wäa hia horchen deit. Aus du hia vondoag en de Kjoakj best, ooda aus du aundasch horchen deist, wua emma du best, wua wie vondoag horchen, waut haft Gott to sajen? Daut Thema vondoag es jerecht aun Elren. Elren, waut Kjinja opptrakjen doonen. Jo, dit es een interessauntet Thema. Soo daut es besonda no dee Elren jerecht, waut Kjinja opptrakjen. Daut Thema nan ekj soo dit. De Säajen von de Gott enjesade Autoritäet em Kjinja opptrakjen. Wie wellen, ea wie em Thema nengonen, wie wellen bäden. Wie wellen ons Haupt neijen, bäden. Gott, wie neijen ons ver die. Wie erkjanen daut onen die, dan es et omsonst. Dan es et vejäfs. Un doawäajen kom wie vondoag no die, Gott. Wie bäden, daut du wurscht en diene groote Jnod vondoag to ons räden. Ekj bäd, daut wie wudden kjennen waut to hoolen kjrieen, waut ons die wudd mea wieet moaken, waut ons daut wudd mea wieet moaken, daut wie weeten, waut dien Wuat sajen deit. Ekj bäd besonda uk fa aule ons un besonda bäd ekj vondoag fa de Elren, waut Kjinja opptrakjen doonen un hia horchen doonen, daut wie kjennen ons aula waut metnämen, daut wie kjennen aula eene Auntwuat kjrieen, aula eene Idee, toom bäta un mea daut to sennen, soo aus du daut west. Gott, wie vestonen daut, wie läsen daut weens, vestonen daut veleicht nich emma, oba daut et dien Wellen es, daut Lied sellen Kjinja haben un daut de Famielje saul een frädlichet, scheenet Läwen kjennen haben. Gott, wie seenen daut rom ons un maunchmol felt sikj ons daut soo aun ons, daut wie velieren waut. Un ekj bäd, daut du vondoag wurscht to ons räden, besonda uk Moot jäwen. Halp mie, daut ekj selfst kunn ut de Stich stonen, daut dien Jeist vondoag wudd räden. Bläd daut, wan jie haben de Bibel met junt jebrocht, no Reema, daut 13. Kapitel. Dit Kapitel, ooda dit Thema, hia haundelt sikj nich om de Famielje, oba dit haundelt sikj om dän Punkt von de Autoritäet. Wie brucken daut Wuat Autoritäet veleicht nich mea foaken. Ekj well eene kjliene Jeschicht ooda een Biespel hia nämen, om daut Wuat bäta to erkjlären, oba en Reema, daut 13. Kapitel, doa rät et von de Rejierunk. Un de Rejierunk haft de Macht, ooda daut haft de Autoritäet. De ieeschte Varsch sajcht: Lot aulemaun de Rejierunk unjadonen sennen, de Jewault, ooda daut Wuat, waut wie brucken aus dee, waut de Autoritäet haft äwa ons. Wiels wan daut nich von Gott kjeem, wia kjeene Rejierunk. Wiels Gott haft de Rejierunk aunjeordnet. Een Biespel. Hia es een nata Maun. Wie nanen däm dän Policeman. Hee es nich sea groot von Jewaus, un daut woat jedocht, hee haft nich onbedinjt daut aun sikj, waut am woat väl Respakjt jäwen. Oba hee es de Policeman. Hee steit em Darp un hee sitt een groota Truck met eene groote Fua, dee kjemt em Darp nenn, väl to bosich. Dis kjliena Policeman, dee jeit opp de Gauss nopp, ooda waut dicht aun de Gauss, un helt siene Haunt enne Hecht. Un boolt dan moakjt wie, de groota Truck met siene groote Fua, dee fangt aun no to loten, dee helt doa stell bie dis kjliena Policeman. Ekj hab eene Froag fa junt. Wuarom helt hee doa stell? Goode Auntwuat. Dis Policeman haft de Autoritäet, dän Truck opptohoolen. Stal die mol väa, daut deeselwje Omstend wudden sennen, un nu wudd wäa jesajcht haben: Nu go du mol opp de Gauss nopp un hool diene Haunt enne Hecht. Jleefst du, wudd hee stell hoolen? Woarschienlich nich. Un daut wudd uk gaunz en Ordnunk sennen, wan hee bloos wudd verbie foaren. Krakjt endoont, wan hee uk noch to bosich fuat, oba daut hee, wan dee nich wudd stell hoolen, doamet wudd de Truckfoara werkjlich nich waut Orrajchtet doonen. Wuarom nich? Wäajen du hast nich de Authority, däm opptohoolen. Soo, dis Policeman, dee haft derch waut hee, siene Oabeit, waut hee jekjräajen haft, haft de Rejierunk am de Autoritäet jejäft, disen Truck opptohoolen. Hia sent some Dinja, waut ekj well no kjikjen. Dan woa wie daut oba aunwenden aun ons aus Elren vondoag. Soo, wan wie dan nu mol sajen, daut dis Truckfoara, dee helt stell, dis Policeman jeit no siene Däa, nom Truckfoara siene Däa, un no weinje Wieed haft hee am een Schultsadel utjeschräwen, am dän Schultsadel jejäft, un de Police, dee jeit trigj no sien Foatich, un de Truckfoara, dee kjikjt no sienen Sadel, un hee moakjt daut, daut dit haft mie hia vondoag vea Oabeitsdoag Loon jekost. Wäajen hee wia bosich em Darp nenjekomen aus waut hee wist, daut hee sull. Haft irjentwäa waut veschuldicht? Well, hee weet, hee es schuldich, de Truckfoara weet, hee es schuldich. Oba hia es een interessauntet Dinkj. Aus de Policeman enwoat, wäa de Truckfoara es, woat hee en, daut dit es sien gooda Frint, daut es de Noba, waut daut näakjste von am wonen deit. Un see hauden berät jehaut, daut see wudden von däm näakjsten Wäakjenenj, wullen see toop rutfoaren to Onkas. Wudd irjent eene Uasoak sennen, daut eena ooda de aundra sikj nu wudd bleed feelen, un wie wellen nich toop Onkas haben, wäajen waut wie hia haben bejäajent. Jeft dit eene welje Uasoak, nich Onkas toop to äten, nich wellen toop to äten? Denkj doa mol äwa no. De Policeman sien Frint es noch krakjt soo sea sien Frint aus ver däm. De Truckfoara, wan hee rajcht denkjen deit, dee denkjt nuscht äwa dän Policeman aus daut, daut es een schlajchta Mensch, däm kaun ekj nich lieden. Wan see opp de rajchte Städ beid sent, dan haben see krakjt soone scheene Onkastiet toop opp een Wäakjenenj, aus wan dit Dinkj sikj kjeenmol nich bejäft haud. Dit es, wan wie daut vestonen doonen, woo Autoritäet schaufen deit. Wiels de Policeman de Autoritäet haud, dan durf hee doa bloos no de Gauss gonen un hee durf bloos siene Haunt opphäwen ooda met Licht blinkjen, waut emma hee brukt, un dan hilt de Truck stell. Daut es wäajen hee haud de Autoritäet. Wan hee nich de Autoritäet haud jehaut, dan wudd hee veleicht haben must, ekj weet nich waut aula, veleicht een groota Steen aum Wajch nopp rollen, ooda stonen doa un schmieten Steena aum Truck, ooda irjentwaut sea Verhängnisvollet, waut hee must hee doonen, om dän Truck opptohoolen. Dis Policeman, dee wudd sennen sea meed jeworden doavon. De Truckfoara, dee wudd sikj ha äwa dän Policeman jeoajat. Ooda wan hee nich de Autoritäet haud, wudd wie am uk nich de Policeman nanen. See wudden sikj om sikj nich mea lieden kjennen, wäajen eena staupt ut siene Autoritäet rut, ooda neemt sikj Autoritäet, waut nich siene wia. Wuarom ekj daut Thema nan, de Säajen von Gott enjesade Autoritäet em Kjinjaoptrag es. Un aus Elren jankat mie dit opp iernst aun ons Hoat to lajen. Gott, dee jeft mie un die de Autoritäet, onse Kjinja opptotrakjen. De Rejierunk, dee jeft däm Policeman de Autoritäet, daut Foatich opptohoolen, wan daut foat to bosich. De Policeman, dee veschuldicht sikj nich met janem opptohoolen un jäwen däm een Strofsadel, wäajen hee deit daut, fa waut am aunjenomen es worden. De Truckfoara haft kjeene Uasoak, sikj äwa dän Policeman to wundren, wäajen daut hee am haft oppjehoolen. Wan wie nu denkjen aun onse Kjinja opptrakjen, Elren, Gott jeft mie un die de Autoritäet, onse Kjinja opptotrakjen. De Policeman, dee wist, woo bosich du em Darp kaust nenkomen. Soo, de Policeman, dee wia bekaunt met daut Jesaz. Elren, doawäajen es daut wichtich, daut wie bekaunt sent met Gott sien Wellen. Wäajen wie doonen eefach bloos Gott sien Wellen äwadroagen. Dis Policeman, wan dee wia nom Truck jekomen un de Truckfoara wia fuaz enjeworden, daut dis Policeman, dee es veleicht bedrunken. Ooda dee läft uk besied däm Jesaz. Dan wudd de Policeman, ekj meen de Truckfoara, wan hee uk wudd jewist haben, daut de Policeman am kunn opphoolen, un wan hee daut wudd jemoakjt haben, daut de Policeman, dee wia uk nich unja de Autoritäet von de Rejierunk, dan wudd daut ha een Problem jejäft. Dan wudd de Truckfoara ha nom Policeman jewäsen, säd: "Du deist uk oajch." Un dan wudd daut nich ha wullt schaufen. Aus Elren stonen wie een langet Enj krakjt en dise Loag. Aus Elren doo wie onse Kjinja kjeenmol een Onjefaulen, wan wie dee opphoolen doonen un sajen: "Nich soo steit, oba soo steit." Wäajen wie doonen eefach bloos daut, waut Gott sien Wellen ons sajcht, waut wie sellen doonen. Soo aus Elren, mie haft et en miene Läwenstiet, daut noch vondoag dän Dach, haft et sea väl jeholpen, daut et sie nich ekj, waut mie mott utdenkjen, woo wie onse Famielje opptrakjen doonen. Ooda ekj un miene Fru. Wie doonen eefach bloos Gott sien Wellen äwasaten. De Kjinja kjennen Gott sien Wellen nich vestonen, dee sent too kjlien doatoo. Wan jie de Bibel met haben, dan woa wie vondoag mol bie Spricha, em Sprichabuak een Notsche Tiet spenden. Wie wellen, soo aus ekj jesajcht hab, wie wellen besondasch nu mol kjikjen, waut hab wie aus Elren jekjräajen, waut woat Gott von mie un die velangen. Spricha 14, Varsch 26. Dit es, wua daut bie de Elren aunfangen deit. Spricha 14, 26 sajcht et dit: "Wäa däm Harn fercht, kaun sikj opp am veloten. Daut woat fa siene Kjinja uk een Schutz sennen. Däm Harn to ferchten es eene Läwenskwal un bewoat een Maun von de Doodesschlang." Elren, dit es wua et aunfangen deit met ons. Du un ekj, aus Mom un Dad, Numma eent, es kloa, wan wie aun denkjen, onse Kjinja opptrakjen, daut ekj ha Gottesforcht. Ekj ha uk Autoritäet äwa mien Läwen. Ekj sie bestendich bekjemmat, daut ekj läw en Gott sien Wellen. Weet jie waut, Elren? Ekj kaun junt daut sajen, wan ekj ha daut selfst uk beläft, oba wan ekj un du aus Elren ut dis Autoritätsschorm, waut Gott siene Autoritäet äwa ons es, wan wie doa rutstaupen doonen, dan woa wie meist fuaz daut aunfangen, sea, sea schwoa to finjen, onse Kjinja to lieren. Ekj bruck daut Biespel von däm Policeman. Wan de Truckfoara jewist haud, daut de Policeman, dee läft uk jäajen däm Jesaz, daut wudd däm Truckfoara ha fuaz mea jleewen, daut hee durf veleicht nich mol stell hoolen. Daut wudd dän Pliesmaun ha jeoajat. Un de Pliesmaun wudd ha aunjefongen to toben un dee wudd bie daut Enj vom Dach sennen sea kaputt jewast. Elren, Numma eent es, wie wellen ons doafäa aunkjikjen, daut wie haben eene Gottesforcht. Wie respekten Gott. Wäa däm Harn fercht, kaun sikj opp am veloten. Ekj jleich däm Varsch. Du un ekj aus Elren kjennen jeloten sennen. Wie derwen nich sorjen, wie derwen nich jrämen äwa onse Kjinja. Wan du un ekj daut kloa haben, daut ekj sie unja Gott siene Authority, sie ekj uk jehuarsom. Ekj hab Respekt fa daut, waut Gott well haben. Wan daut doa es, dan es daut een groota Poat von de Kjinja opptrakjen, aul lang et Enj jebut. Daut es sea schod, un wie seenen väl von dise Biespels, wua Elren selfst nich en Gottesforcht läwen doonen un vesieekjen opp soon Wajch aus daut eene christelje Famielje opptotrakjen. Daut es vondoag, jleew ekj, eent von de jratste Schodes, waut väl plautdietsche, mennonitische Lied derchgonen es. Mom un Dad selfst wellen sikj nich unja Gott sien Wellen stalen, oba wellen irjentwoo haben, de Kjinja sellen sikj oba unja äa Wellen stalen. No, daut haft niemols Feindschaft. Däm Harn to ferchten es eene Läwensqual. Ekj jleich daut Wuat. Wan Mom un Dad däm Harn ferchten, dan finjen de Kjinja, daut Mom un Dad, doa kjemt waut Läwen, daut es eene Läwensqual. Wan Kjinja kjrieen emma aula daut Jleiche, krakjt soo aus de Truckfoara daut nich jleicht, daut am woat oppjehoolen, soo jleichen onse Kjinja daut uk nich emma, wan wie an opphoolen doonen. Oba wie woaren daut Bilt en, daut dit es actually äa Nutzen. Autoritäet aus Elren, lot mie junt dit sajen, horcht. Wan du kloa best en de Autoritäet, waut du steist, dan woascht du nich Problem haben met doll to woaren. Du hast nich een Problem, really, daut du diene Kjinja nich jleichen kaust, wan dee uk nich horchen doonen. Wiels du vesteist diene Autoritäet. Wan de Pliesmaun no de Gauss jeit, hee haft daut Vetruen, daut hee haft de Autoritäet, de Truck woat oppjehoolen woaren. Elren, dise Autoritäet, dee haft Gott mie un die jejäft. Du un ekj sellen, du un ekj kjennen onse Kjinja belieren un opptrakjen. Spricha, trigj no daut Wuat 22, Varsch 6, dee sajcht, daut es een Varsch hia utwendich: Lia een Kjint dän rajchten Wajch gonen, dan woat hee uk doabie bliewen, wan hee oolt woat. Dit es, woo ekj daut nämen doo. Wie aus Elren, wie haben daut von Gott jekjräajen. Efeesa, daut 6. Kapitel sajcht: Jie Vodasch, vezoagt june Kjinja nich, trakjt dee christlich opp un doot daut em christlichen Senn. Hia hab jie de Bibel, hia hab du un ekj de Bibel. Dit es, waut et sajcht. Trakjt dee opp. Trakjt dee christlich opp. Vodasch, Mames, krakjt soo. Dit es onse Autoritäet. Dit es uk onse Oppgow. Wie trakjen dee christlich opp. Wäajen daut wie Christen sent, doo wie some Dinja. Un wäajen daut wie Christen sent, doo wie de aundre Dinja nich. Un daut es soon eefachet Dinkj. Daut lia wie onse Kjinja, daut es toom Biespel, wie buen daut eefach aula opp dämselwjen Grunt opp, opp waut wie uk stonen doonen. Spricha 22, de 15. Varsch sajcht: Een Kjint haft eene onbendje Natua. Oba de Belierungsstock woat daut ut am rutdriewen. Wie seenen maunchmol de kjliene Kjinja. Wie haben vondoag een Leet, daut es daut ieeschte Mol enne Kjoakj, met äa kjliene Baby, dee sett doa bowen. Daut sitt soo schmock, daut sitt soo onschullich un soo rein un soo scheen un soo sea, sea fein. Wan dise kjliene Kjinja, wie haben aule von ons haben eemol, een ooda aundret Mol, jleew ekj, kjliene Kjinja jehaut. Ooda some von ons sent veleicht noch nich, but doa een doont. De kjliene Kjinja, dee see wie, dee sent soo schmock un soo, dee sent soo sea kjestlich. Oba doa woa wie boolt enjeworden sennen, daut dit kjliene Kjint es sea onbendich. Daut denkjt bloos aun sikj selfst. Wan däm hungat, dan schricht hee. Wan hee nich sien Wellen kjricht, dan schricht hee. Dit es eefach bloos soo aus du un ekj aula jebuaren wieren. Hast mol äwa jedocht, hast die doa mol too jefreit, daut diene Elren die daut aufjelieet haben? Ekj moakj dit bie onse Schop. Wan de kjliene Schop jebuaren worden, dee hauden krakjt soo. Wan dee hungat, dan bloaren dee. Un wan dee sest waut, dan bloaren dee bloos. Daut es bloos soo aus dee daut haben. Waut ekj moakj, daut es, daut de Schop, waut aul 4 un 5 Joa oolt sent, dee doonen daut noch emma soo staut. De Tieren, dee bliewen soo staut. Wie aus Menschen, wie haben de Fäichkjeit, ons jeit daut auftoolieren, ons jeit daut entolieren. Un ekj frei mie doatoo, daut miene Elren mie daut jelieet haben, daut wan mie uk hungren deed, daut ekj durf nich bloos fuaz bloaren ooda schrieen, daut wia noch een aundra Wajch. Hast du die doa mol too jefreit, daut see die daut haben aufjelieet, daut du die kaust selfst beoabeiden, fa waut soone Dinja aus dit? Een Kjint haft eene onbanje Natua, oba de Belierungsstock woat doa ut am rutdriewen. De näakjste Varsch, Spricha 13, Varsch 24: Wäa dän Stock nich brukt, haft nuscht äwrich fa sienen Säajen. Dit es, wan du un ekj aus Elren vondoag doa sent, un leewe Elren, mien Hoat jeit rut, Marcel un ekj räden doa meamol von, oba wie wudden jlikjen de junge Lied Moot toospräakjen. Un maunchmol sent wie eefach en de Tiet, wua wie een bät soo meed feelen. Woo lang woa wie eefach motten belieren? Woo lang, wuarom schleit nich mol waut aun? Wuarom schauft daut nich mol bäta? Wie wudden jlikjen, wan onse 4 un 5 un 6 Joa Kjinja mol aula soo schrakjlich un soo belieet wieren, aus jane Lied äare 14 Joa sent. Like, un dan woa wie maunchmol meist een bät onmootich doamank. Woa wie nich. Woa wie bliewen biem Lieren, wäa dän Stock nich brukt, haft nuscht äwrich fa sienen Säajen. Aus Elren, onse junge Kjinja, es maunchmol soo, woa wie bloos toch loten. Daut woat je veleicht noch mol eene bätre Jeläajenheit jäwen. Woa wie bloos noch mol wada sajen, you know, ekj jleich daut nich soo, soo es, oba, ha, ekj sie meed, lot wie bloos wada toch. Wie sent aula bekaunt met junge Menschen, waut ons onmaklich sent. Ekj denkj nu nich aun june Kjinja, okay? Oba wie sent bekaunt doamet. Wuarom? Wan jemaunt haud nuscht äwrich. Hee leet bloos emma wada, ah, lot et wada toch. Lot et bloos wada toch. Un dan opp eemol dan sent Elren en eene schwoare Tiet bennen. Wuarom? Wan ekj haud nich jenuach äwrich. Daut es een bät een hoada Varsch, oba wan wie däm aus een Moot aunnämen, de Tiet, dee kjemt, dan opp eemol dan hab wie dis Varsch, jo, waut wie hia finjen doonen, en Spricha 29, sorry, Spricha 19, Varsch 18: Belia dienen Sän, soo lang aus de Hopninj es, daut hee lieren woat. Un dan de näakjste Varsch, Spricha 9: Belia dienen Sän, un dee woat die Fräd jäwen. Dee woat diene Seel froo moaken. Ekj sie mie secha, daut dee von ons, waut hia sent, een bät jratre Kjinja haben, daut wie haben välmol, wan wie onse Kjinja betracht haben, dan haben wie jestaunt to seenen, mien Kjint deit waut Goodet. Mien Kjint haft waut jelieet. Dee brucken lang nich gaunz groot sennen. Un dan feelen wie aul, daut es, dien Sän, dee moakt ons froo. De Kjinja, dee moaken ons froo. Wuarom? Wan de Kjinja haben daut jelieet. Een poa Dinja to betrachten un to beseenen. De biblische Autoritäet, dee es ons jejäft worden, un Gott, dee erwoat daut. Daut Jesaz ooda de Rejierunk, dee nemt disen Policeman aun. Hee saul oppaussen, daut Menschen nich woaren onsecha foaren. Wan de Policeman bloos bie däm Wajch steit, wie weeten, woo daut schaufen deit. Wie vetalen ons dise Dinja aum Koffiedesch. Ekj fua soo un soo bosich un de Police, dee sach mie, dee hilt mie nich mol opp. Well, waut doo ekj? Näakjstet Mol foa ekj wada bosich, nä? Wuarom? Wäajen de Policeman helt nich siene Oabeit. Kjinja finjen daut meist fuaz krakjt soo staut ut. Un dan, wan Kjinja ella woaren, dan kjennen Kjinja bie am romkjikjen, romdreien un sajen: "Oh, miene Elren wisten, daut ekj sull nich fighten, ekj sull nich zanken, ekj sull nich lieejen, ekj sull nich onjehuarsom sennen. Miene Elren wisten daut, oba dee deeden doa nuscht met." Dit jeft daut jratre Kjint en sien Vestaunt de Idee, daut ekj kaun uk noch wieda soo dit läwen. Wäajen miene Elren, dee leeten mie soo daut. Oba wan wie nich de Elren sent, wan wie dan denkjen, wie haben dise Autoritäet jekjräajen, Gott säajent, waut hee ons jeft, daut säajent Gott. Lia een Kjint dän rajchten Wajch un dan blift hee doa bowen, laus wie ieescht. Ooda belia dien Sän, wan doa noch Hopninj es. Wäa sien Sän goot es, dee belieet dän. Soo, dit kjenn wie ons en väl Varschen väabrinjen. Dit es daut, waut brucken deit, om werkjlich eene frädliche Famielje to haben. Dit es, waut brucken deit, om Kjinja opptotrakjen, waut Gott kaun lota brucken. Een Jedanke, waut ekj ieescht eemol bie Paul wia, oba ekj kom noch trigj no däm. Soo, waut es Autoritäet en Famielje opptrakjen? Numma eent, dit es eene Jelotenheit. Ekj well junt jlikj een poa Froagen to stalen, to mettonämen no Hus. Waut deit daut aun die, wan du sitst, dien Kjint, daut deit irjentwaut, waut daut nich sull doonen? Woascht du noch mol aun, daut die daut een Oaja jäwen deit? Daut es sea waut menschlich, oba ekj weet, von waut ekj räd. Jo, daut sticht ons maunchmol een Oaja aun. Dan weetst du, dan jeist du rut ut de Autoritäet, waut Gott die jejäft haft. De Poliesmaun brukt sikj nich oajren, daut jana doa to bosich kjemt. Because daut es nich sien Problem. Oba hee haft de Autoritäet, janem to lieren. Wan du un ekj seenen, daut onse Kjinja nich soo sent, aus dee sullen sennen, nemm daut nich aun, aus dit es nu dien Problem. Oba nemm daut aun, aus daut du best de Brigj von Gott siene Autoritäet äwatodroagen no dien Kjint, un dien Kjint woat sikj unja diene Autoritäet, waut lota Gott siene Autoritäet jeft, un daut woat sikj doa unja stalen. Daut es kjeene Uasoak veblefft to woaren, daut es absolut kjeene Uasoak doll to woaren. Daut es waut de Fient vesieekjt nenn to schmieten. Wan dis Poliesmaun met groote Steena stunt un schmeet no däm Truck, daut woat kjeen Jeschekj jäwen. Wan Elren äwa äare Kjinja doll woaren, daut jeft uk kjeen Jeschekj. Wan du un ekj daut nich kloa haben, en woone Autoritäet wie stonen, dan woa wie boolt mootloos. Un dan fang wie onse Kjinja wellich aun dree ooda fief Mol waut to sajen, ver dee doa horchen. Oba wie haben nich von dee sennen. Wie haben onse Kjinja von kjlien aun enwoaren loten, daut wie jlikjen an un wie freien ons, daut wie an haben. Wie freien ons, daut wie kjennen deejanja sennen, waut onse Kjinja kjennen daut lieren, daut daut Läwen jäwen deit, waut werkjlich een Frädens un een frädlichet Läwen kaun sennen. Mucht Gott junt säajnen un june Kjinja opptrakjen.